kabila kay Papo. Hehe. Dito sa kabila. Hehe. Come here with my kilikili. Okay, hi guys. Hi guys. Swimming tayo. Swimming tayo. We are in Kinali Beach, Anda, Bohol, Philippines. Philippines. Diba? Ay. I'm with Okay. Sian Boy. With Sian Boy and Daniel. Yay! Ay, lusot ulit. Tali ra. Ano? Lusot. Grabe na. Di. Ngano ba imong ngano? Mana. Kasabi na wala. Di sa imong ting alaman ngano. Wala. Okay, kuambak na buntag Pilipinas. Ha? Kuambak na buntag. Ikaw. Ambak Pilipinas. Dito, susaw-saw. Balik. Mag-swimming ka na. Swim ka. Ito ito ano. Balik. Ito ito. Sana ulit. Kayo ko na. Kaya ko aabutin doon eh. Kaya ko hanggang doon eh. Okay, let's go na, guys. Next day Go? naman. Let's go na. Next day naman, ulit. Matagal pa kami. Oh. Basta nandito kami. Dugay po ka, Jared, di ba? Yeah. Dito kami uli. Ano yung uli?